Bu Dayu, swastiastu, Bu. Jagi lunga kija niki, Bu Dayu? Niki titiang lakar ke pasar, Pak. Oh. Pak Kepala, buin, buin mani, muridé masuk napi nggih? Masuk biasa niki, Bu Dayu, jam 7 suba ring sekolah niki. Oh, nggih. Tuturin okan tiang irika nggih, Pak. Nggih, Bu Dayu, tiang dumun nggih. Nggih, nggih, Pak. Om Swastiastu. Luh, Luh Ayu. Nggih, saja. Nah, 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 jani ini udah kepanan gajah. Ini jadi harus SMA, harus maang-maang supaya sini. Bah, Luh Ayu, pragat ngitung nak muani dogén, nang mai énggal majalan. Ya, udah, antos sana nah. Dék, nah, tolih muani to, Dék, bagusan. Pulang mai jak kenalan. Yén kéné, gila ati yuk, nah, ada nyicep dah. Bagus kenalan, Gus. Dados, wastan tiang Gung Wahyu. Nah, kayak sini. Wastan tiang Luh Ayu saking Kramas. Gung, Gung, polih kelas napi nika, Gung? Tiang polih kelas 10 IPA 2. Oh, berarti sekelas nika sareng titiang lan mai bareng kelas. Nah, nah, tuh. Dék, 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 suba tengai, lagu ten sing ada guru, bin. Jak mulih, Bumi. Mina, Mina, Mina. Nak ada apa tuh, Gek? Nak ada apa? Niki gelisang ku timpal titiang jalan sareng Dayu Putu ring 10 MIPA 2. Nah, mun kéto énggalan kemu jani. Wih, jani apa kalau timpal gaé? Lalu kalau kenal aku, pas agak dia kan. Niki, Bu, tiang temuni saged ajak ngidang ring Pak Dayu. Ya, bisa pura-pura senawang, pura-pura menerima, gitu kan. Aduh, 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 bani ini, ya, kan. Tengah gue mani, Ibu, utawi Bapak Dayuné lah, anak Ayuné. Mai menghadap ke sekolah. Ini, Bu, ampura, Bu. Tugasé dini, Luh Ayu wantah makenalan sareng Mbok Wahyuné, kadéna lakar nyuang tunangan Dayuné. Jeg sagetan ia dina Luh Ayu tekén Dayuné. Nah, itu Dayu. Ini Pak Guru, sareng Ibu Guru. Tiang dados tetama Dayuné, nunas kén banget pangampura antuk kaiwangan okan tiangé. Malih baos tiang pacang nuturin okan tiangé malih mangda tan nyagan kadi puniki. Nah, itu kan becik. Kan sawangan lu sing ngelah cenik-cenik tunangan. Luh Ayu, Dayu Putu minta maaf nih ampun salah paham. Nggih, nggih, ten kenapi nika Dayu. Ini.